Россия. Итоги генеральной конференции. Бүгүн Бастык Республикадагы Эржан Доробетигер уанна эрки унлентер анаммыт форум түмүктенне. Бу форумга кыттыбыт эмчеттери биги бүгүн ыңырдыбыт. Итоги генеральной Сарданова анамна Валерий Валерьевич. Жерекепсенре кайдак форум болнастай, токусти тагастай. Бигилер бине манна 3-3 кеге кыттыбыт. Үрдүкү салатта улус баалыктара чөнөлдөр медиктер жерекепсенре кайдагастай. Бастакы республиканский форум, үрдүк тахангаста, медицинское сообщество, общественные организации, лагерьтер кытынылы. Толук түмүгүнөн баланы сыйлы сурууга дейин эркии дарубетин үрдөтөн кеңес статуун күтөгөн сахан олору сахан үрдөтөн качество жизни борборсту деген тактан үрдөтөн сыйлы сурук так турулуна. Онтон олугурун баланы токчилки бул битехик токка Вероника Игоревна Скворцова, министр здравоохранения Российской Федерации, этен турардак. Эттон бырахын эркии Улеир сахар, улеир алкоголь ассоциированное заболевание. Он эркий, бетон олоролого алтун бес алтун алтар сахар тиер. Сахасыргер хайдай эркий уйте тухат яндрори бли. Эми он нук жиги прала, он нук алтун бес алтун алта сас. Ол сас тарга дире эджон ортун бен сеттере бурен. То есть кас икки сереги эркий хиттен алтун бес сас сега тиерлер. Онтон сүрүнүн кантуу рыттан эржон алтун турулар эбитик. Сүрүнүн баланы сүрөк рыттан нерв рыттан сердечно-сосудистые заболевания, искеннер, онкологический, он тастохта жалдыктарда. Но тон ол ырылардагы түмүктөрү баланы хеттон бырхын үксе алкоголь ассоциированный. То есть аргы жалдыктан аргыланду, итеренду, ДТПга, криминалга киренду, эбетер аргылыгы жаныро атын ырылыгы кап каяндар, кайылдар. Сердечно-сосудистые сүрөктөрү доктору айтты. Ырыгы кайылдар. Сеп, Антон, бу форумга се бир улахан бапрогонан Сарданованна эрдеке септи курдук. Эржон доробиларын көрдөрү кабинеттери улустарынын арыйытуунан кепсети бар деди. Жакайда бу лактык ол терилер турар. Бу билиген билинге турукка алта кабинет арылдан турар. Уже элели тураллар. Хеп, эки тыгынча хүрбет бу Жокускай коропко ондан районор билим балдар. Сеп, эки тыгынча хүрбөт өт сылгылы каз бирди поликлиникаларга ЦРБ-ларга барылыр бар болуктак онун кабинет. Онуна баалар терапевт, кардиолог, уролог, врач-хирург, узист сөп. Онуна анализдер тутарыктактар сахар, холестерин, давление, мэрейдэхне. Онтон эржон дробилорун көрдөрү бурастыра андролог, онун уролог тең болалар ди. Ити специалисттер бир республикадагы тиелдер ду. Ох, биз республикадагы тийбе. Андрологтор хетте. Хетте ки бар билегит. Республикар дүнен. Аха. Улус отут дөт бар. Улус отут дөт. Ол билер курдук тийбет, но ол хүбет өт сылгалар элбет яктак бит. Элбет яктак тар. Ондан кас поликлиника бар болуктак тар. Онтон же үчүгөй дорубиялах, биге турукта эрджон ханык бустарга балар эди. Биге дорубиялахтар нам улуугар, таатта улуугар, мирнеге, оны жокускай коропка балдар эди. Онтон мөлтөк туруктактар, бу орто халымага, устьянага, эвен бытантайга, онна онна аха, алюнюк. Эти биричинете тох болой. Эти бу биричинетер кирер оттон бу тымныбыт, бастыртын очаратан. Аргыхайна, табақ-табақтағына, бұл серде сүрақы ұрылара, енді ескенгілер. Сабдана Антен Хатуртағаты қотыл ұсқа баран келдім дейтінде, онында эрджонды көрді күтінан. Жәрі тұқ, чинчейіні оңырды күті, тұқ, қайдақтар өте дұру бейлара. Бұл орта қалымаға баран келді бейт, онында қомайу қиын эрджон дұру бейлар олық мүлттіқ. Эти бұл основной органы предстательные железалары олық. Гиперплазиялах әбіттен көрді біт, онына үлілер ғыламнай бірастырғар тетті біт, үлі барыр. Ол тұқтан болуын сөбі, олар ұрсловияларыптан, таңыстарды аптарды немен етінде? Олар ұрсловияларыптан, район аңары ұға барып біт, онына таңыстары саптары мөлтоқ, китайский, синтипо, неген болын. Ол дұрубиялы қанды ұқсы? Аха, ол қанды дұрубиялы қор. Оны бұранынан хиджалары бет, бұлтшуттар, бұлттан хан олар олдар бары. Сөй, Валерий Валерий Сонтон, ән психиатр, нарколог болырын бұйытынан арғы жолығар ұлары Сибилин республикаға қанды састақ ержонға ұрдық бары?
во всех возрастных поколениях баргным баран хамы сюрнягне была норта хаска. А тут тюрдун хастер гарбар. Латералдар хамы балыхага көдөрнер кемдер биремелер келгелер. Им бияхан обращай сигналы. Проблемалар дюн тон хамы де улахан уяджаннар абстинента синдром, синдром зависимости юэскэнер, алкогольный психоз, делириозный расстройство вон келгелер. Ондон отут сахагардылы итчат хайдага өтей дарубетер тэхэ кахалар өтей. Вот с этого дерева сейчас это дорвета уркуке мне тенденькер докуня Оксана арга илларга Оксана агаята лаппа гаябут имбир аргли эдер чаппут арги яхне кечата япон багарбун лаппа кечата то сюрин терюета улана биан ихпутан даган общественный стетернен Михаил Фимович Николай востаки президент сакасирим востаки президентне кини хагалабут лете жай результаты беренерен а то тюхлага бате спорт комплекса то тулунлар Үксі бары табысталар, лағылар сүйрекілі жылы спортынан жарқтыналар. Онның? Көрігі үті үйерер, кейверер. Әдер үтчет әргігі мама полағына қайет түгір дұрубек әлейді бар еті оны? Әбетір қоқты? Қайеттің бір тұқ бар, қолық барын тұқары, кейі барын тұқары қоған жылықтар балдар. Кейі чейін әтенін алып, түнің бір наркотик бар. Наркотик бар, арғы бар бәті, білген аны үйханы үйекелін урбанизация саңы үйекелін наркотик бар болды. Сон наркотик атын дойдуыны күті тәңнен күрдік құны, уравені күті тәңнен күрдік құны, Дәлінің Восточный Федеральный округы ғылын күрдік құны, Орсы округы құны, Лерсийский Федерал Центральный районы күті регионы тәңнен күрдік құны, бейіні лаппа қарақа Правительство хотело бары септиагулене сел соргу турорандарол кайла. Аз юл тунан жайтан тунан кепси таста дубу форумга. Аз юл тунан таста. Жа кекол жа би этер чаптыгар. Доробиятыгар. Именно би ки ахылга ки ахыр туго жарга тугу сире доробиятыга анер баксула. Луханык жаяр. Ки особенно именно эти исырылары. Именно бардя то эти бедняги телерин кто эти даже реактор имя келиастер келиастер эти газированные напиток то эти бедняги бары эти будто урдур кате эти кока-кола дивит эти джигнях гастриттер язвалар эти гастриттер язвалар именно онкологическое заболевание волалар. Юрий Антон Кирджик Эрджун ири докторнер волахати ялдера. Дени хайда гэти утен терен барян надо ны хайда би Эрджун мутун волахати ярган аутей. А то бегу форум буду на бирсюрин соруга ем была на тохтин. Именно эркини бетин дорубетин көрүнерге үйрөтөйүн. Именно эрки бүтүн эрки эркини билдер. Кини көрүй дагына жото ыган келдеганы билдер экелер. Көтөрүнө келер. Ол кий бар деп билер. Аны би ол барьери аарынан ки эрки бетин көрүнөн көрүнөргө кынады. Эрки ем болду, эрки болот ки хамы ыл семья Хімбі бұлшы бір әркейтін тұтылықта. Кені оғының орыр. Хімбі әркейті хоқ. Олады кені кергене еті халықта олыда? Оның. Кергене еті оны хағалаған көрінілер, етен сүбелен. Оты әлбәғі елер еме женсі сөветтер кәлілер, мұшқы ағы сөбетті еме қытындылар мәне бияғы форум бұдығар. Сылайы болықта форум? Бұл сылайы, бұл бастықытын болуына, б Үшігі бай форум болдық, әрді болдығаны тұқчан етей. Ия оны түріп бүт. Ия оғы өздіру беті. Мен білгенде ағы кейіне көсті бүт. Сардана Антон, бұл эфиріне көсті бүт. Призывник паспора ден бар болықтық ден әтей кейді етінде. Әте қайдақ бұғылақтық олыққа кейірі ағай, оны қайдақ бұғылақ болар. Электронный паспорт призывника ден арындар Детский, ого садыттан, осколатын бітерердылы. Бұ армияға барырдылы, сылайы паспорт ағықта, медосмотр ағықта. По месту жительства олар сірге. Онтон, Валерий Ильич Сарданова онына, бағалысты бі әржім түр сөбелең әрі. Әркі балығаға ғылжыват тұғылан, дұрғай тұғыланы қасты көрінеқті ағай ол әркі кабинеті көр. Әркі көрінеқті ағып бастайыны бәйтін дұрғай Қасылға қастайын бұл баққа, кені өрүйтін бәйтін көрінеқті. Атон балығаға барын көрінеріне, сылға бидді барын көрінеқті. Әбі әтінің аналистарын тұттырықты, онкоморкердарға, консультацияға, специалистерге әйтіқті. Антон арай, әке урологы, андрологы ұқ ұлысқаларар кей қанна тиген бәйтін дұрғын көрінеріне надай? Хирург бірастар көрілілер, или терапевтар. Бәйтін ұрцыр бұдығар, районығар. Сөп, бұл форум
Эхил все болра была на нар, все то вопрос тарторохтарай. Была на нар, все даганы дарую бьетун бо эрки дарую бьетун корони хехпит. Ага, он на тох парар уже. Блин, леварар. Леварар, ага. Сөп көрөчүлөр бир биги республикалык сахарин эржон дорубиорун кытта форумга кыттылактар кытта көрсөттүбүт. Эхиха үтүк кехне багарабыт. Ду качы биха бу хасбеску холбонон бүгүнгү онда бага хаңгытты бу ки күнү сатып болбот. Эржон дорубиотун тугар анамыт форумга үлөнө кытта сырдаттан онтон эржон дорубиотун кырды күндөр бит тогосто. Арасыр дүнөн сахасыра булыргыттын кеңинде аны билдирди. Дубут кера илгата септе хосундар бая андай ду караган дылыр ки бите ратты. Отто сахасыригер билеген туризм күскө сайданырар. Бу сахасыриген келен көрүн багалак жонал бе конуха биге кайдак белемлене бите туризм сайдытыгар кайдак өлө барары. Ол тугунан биге бүгүн сүкепсетер сүрүн теме болууга эге кепсетиги кыттыгын биге WhatsApp номер битигер, онна студия битигер, сырья сурьярын дагыны, эриярын дагыны деген гарабыт. Төрдүнекке отутагыз тогохон сәтті. Бигіне кетірі бергі болын, қолғыз репалы кенеттен кәсті бүтін салды. Саха сиригер катыламат жекти керек стюля карстанар тыктанар сирибет элбе хоттон саха сири экономика сара салата хайдар ол хигар сатан салайдакка туризм улахан бибе харчаны келерин сөп. Онан бүгін биге туризм саха сири сайдытын ра хомогдой доларттан ылжыттар ақсанарын элбетер тухунан онна хайдар условияны тарии тухунан кепсетті бітен саға лыбыт бүті хүмәктен көне доттороттан мені хайха бері иті улақпын. Ол итыга эхігісін аларгытын истехпін бағарабын. Эн улускар, көнді көрәтчім. Эн улускар туризм сайдын цепдо. Чопчу тоқ қайыз қалақ туризмі. Көрігіні өскөтін бұй итіға бәйін санала, қоны әтейләк боллақ қына. Эн бейхі қытты ғыргырын ғырабыд, бейхігі ватсапыт мемірі ағыз 914, 279 сүрбекке 612 дейін. Мейхі манна тоғын емірген әппәккен дейтшілер, әлбәйтілер тоғары, бәмді білбөппен, әрі әтемін, онын бұл маннаттан әкранғытығыр күрават, онын бұл бейгі емір бітер күттіғар боларын дейін ғарабыд. Оны тағынан WhatsApp-ынан тағынан бейгі қас сәриен келіқтін сөп, түрдінікке тұтағыз тоғын сәтті. Ән ұл ұскар туризм сайдын сөпті, чопчу тоқ қайысқаға. Салғы бар бұт, оны бейгі әлжеттір бұтын бастан тұранын үрек қа бағасы студияға керер кетігер ұнат бұт әлжеттір, онты кедіқтіне бейді-бейді жәбіл хенетті еқпет. Бұ туризм әйгетігер күн бүгімлілі қамны келжер жан, онына білеген бұ туризм сайдыртын кенілер қайдақ көрілерін бейгі қа сердат еқтіра. Дәрі, керен еқі, керен еқті. Дөке әні. Дөке. Бана олар мәк Қаңыз өттіңір бұлайды. Николай Иванович Емельянов, Якутия туристка егетіндерер кен менеджері. Онына өліні чостыра айылға паркатын директоры, өлтімен депутаты Аркадий Семенов. Аркадий Анатольевич. Өтеке әні? Өтеке. 2019 сыл сағылмайлықтан тастан саға сирет түхіл бақ турист кәлем барды дейін айтыттым. Бекәсті бетін сағылыққа тендер аға. Бұл сыл сағылмайлықтан апрельгадылы 5-10 сағылған төт турист кәлем барды республикада аттан. Россиятан кәрбет туристар, конечно, бұдан әлбақтар. Атын септан дөдеттен кәрбет туристар азиатский, тихоокеанский региондан әлбақтар. Олай бәдер Қытайтан, Кореятан, онына Японияттан. Атак, саға әрегер қасылайы туризм кейі турист туға ақсаны екі бір өнен өдәнер. Олай та, жәп жән әлбәнелер. Қасылайы бәнелер, аға. Өксін қандық маршрутын әнжалығын өбілілері, саға жолы. Саға Хака жана алтактара хами хевлен хелдер маршрут тарадин бу Ленинский столбубут болар национальный парк бут. Он на полюс холда, мекан улга. Он на вала на событийный тур дар бут. Зима начинается с Якутии, гастрономический тур вкус Якутии. Он на полюс холда нен покорители. Раны не гастрономический тур дар популярный дар. Вот эти а та зайдут тен кальбитер холдура до кеме бу эн ататлав кун хевлюлер бул. Ага, бегает Ленинский столбубут варн кайлер. Көгінет түгер болағаны мекаңы барын кәйелдер, оны сайын бұл рүйет оран бұлу сүйіндегі әндірерген баратшылар. Бігі салғы кен көрді олықта оқтырын сыналарын естіпті бітті бітті бітті, саға ергер қамны сөбілен сылжалары еден ол апырғы көріна қабыт. Бейм омыр үйінігір олығырын бұлтынан, дегеқа әлбірақ кәлелдер баралылар, үксін етінар ұлғын тестай негер, ұлықтан ұлықтан білден тұрам ұлығы бұққан нақпыт. Білік күнлер үтінен бейтін ұбыр бұлынар, ұлық сайын үттігіреме әлбірақ үстілер барылар, әлбірақ тұң ұлықтан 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 ұлықтан
Хамит темный, тугу температура на хабанада. Хабан баран зафиксируй дур.
Онаким хамитымны температураны зафиксируют дават команда тохка кирер, историяга кирер. Бели энциклопедияларга иген рекордны кенегедарга. Эти не раха ордук, бейбит не ордук, амуктар калеллер булу? Амуктар аха калеллер, обычно Европаттан, Америкаттан иген. А так, алхай тэнне баллар. Японнары жалар. Японнары, мя. Тэ тереги джим баллар. Отан, эти таз дайдуттен калер джон холувра, бу блигин калбит джон эсэ туге теллери. Хим бир кинилер раха, ол анарда сахария калбит джон булбахтар булу ди, элбах сэрге хэджи джон булбахтар ди. Кинилер сэмэлэртэн амалэртэн кихту гулмар. Отан, бияха калер джоннар обычно раз айлганы кор калеллер. Экстрим. Он нетронутая природа, не начала так она. Вот эти горбихи топут айловат еще бай. Он на была, она, конечно, типа это один инфраструктура вот вопрос тогда. Гнамбара на улице не место, иду воротура гаджу. Он на была, она с а то, ага, инфраструктура хохлон, хорох доктор объектор сайнера варанкарев, ага, он была, она недоступна. Маныктен, бұл құлыбыр экстремалыны терезіме түн саңара жон кәлілдер дедінде. Оны тағанын сөбе қайдық тұқ қайысқанын тардық бұл сөбе? Оқ. Хембер экстремалыныр болуды? О, экстремалы бар. Оғынан барын туризм қайысқа тәлбеға. Меғана бар, беге атын региондарттан олық сақайры ұратай беға тұқ бар. Промышленное производство дем бар, онда промышленный туризм дем понятие бар. Дон алмаз кайда косунурун көрөм багар, дон чок кайда косунурун көрөм багар, көмүш кайда косунун. Эти эге аме болгон тууру ханада. Онтон экологический туризм ден эти биги билим бойдартына, элдер туризм бут болур дем болгона. Эти билиген хоқта? Бу аңа таки кирен эрэ отыр. Онтон олур дем болгона агросельский туризм дер бар. Ол бала Европа билин эме кайда турар. Олбура корко наруюшке авит улапут дёнор тыгири хайдох олор-олорун суги хуйуны хайдох итэллерин билбетарону көрюхтарин бағараларын нами улахан болгонтыны механа варги кескеллях направление онын болгана ине механинары ханана. Оны тонты атын да хертен келендер онна хаха хайдох олор-олору бит идеен эттерна ханнан нам дехтерин оны пе ола беге регионмыт сахайр бит кытана условия лах кызымыт тымны саймыт эти онын дён хүрде антрергир. Эти хата кыты бир сирге ботомата болын сөпе бүтете. Хайдан эти түр? Ботомаде. Ботомата. Біз оны үстен ықтыр болықтыр ме? Беге ботомата оның проекті ақпыт. Білген болуына бұл государственная программа развития Дальнего Востока. Эти программы проект бұтын келдер ақты бұт. Үлі әлі бұт ол чағар. Оны болын бәбіт үрі инвесторды ақпыт. Туғынан арматур ден бұл сақайырын олықты а на борт хамы учредили нам то, где-то хана блин тортан калер инвестор каллахтер на бли влияет утрахачил на увидя на раз бедрен тюлевит дрир регионер халара так бы бьет вот так вот так хану лидера олах учредили нам именно он олахтер я хана да вот так вот эти проекты вола на би его а я он уже на раз в Финляндии варан вертен калевит технологии лер я на варти кандидатский стиль бьеха хотя очень дик бастар. Он эти проекты был сыларга олоха келдер дахпута мегана бар. Ол сүшей болу. Оттан өдет раны хэп турист, хорох турист келер раны бейеге екелем барда. Хорохтар болуана бұ коллегамедерин күрдік. Титулы батақ айылға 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 коллегтерин бағаралар. Хэп хорохтар болуана... Жету отоху. Хорохтарын болуана олох инфраструктура соқпана үшей бағай дилақ. Андай дуга тағымдағы инфраструктур тұқындады. Меған ағар білеген беге бұл сақайырығыр туризмі ғайнары болы құтында беге аңды үйді тағымар тақы құтындады. Мездородны туризмі ғайнары құтындады. Тоғыда тақында бұл беге олықты ақтыр бұттағыны бұл Ресейді олықты ақтыры, оның атында дүйді олықты ақтыры кенлер кәлін үші сервиске, үші обслуживания, үші условия кәлін ғанин ақтырым бағарыл. Білген аңды үйді тұқ бар технология барда бар, оның меған ағар айылға тұқты құрымдың ағылбаққа ол технологияны олыққа келдері қайып, оның дөні ғынетарға үрдіғақ ұлаққан оның әте әсенсізге әпінің күрдік тәжі туризмыт валы өргеленің продукты бары ол күпкір бірғыннақ беге максимально сыл бұ сұрпыт бір-екі бірғыңа кередек бұн әп. Тоғыдық туризм әте аңарыз бұл гостевой дейлер оның беге объектар бұтыр ол бақы әте олыс кен әгі. Аркадин Тулевич, әте үші байты кеттің әп, оны беге салғықпы білен реклама бұстабыт. Күнен отыр кепстегі күттіғың әрең кәлерге бәлім болар.
Биек Астивитен салгывыт, көдеді ауттыры сөйті көлкіт тағарын генің рабыт. Де, Аркадий Анатольевич, ите сана бұдың сеттерін бітірін кіп еққара? Ото, мен тоқ тек мағарым. Оқсынан ете туризм ден аңарас бұ объекттері тұтағын ден бұл баққа ете ұлақын әгге, оның болғаны бейге бары бей самауы боламыт урбаниктар, аты ерген үлелер урбаниктар бұд транспортнан дөнді тағар урбаниктар таксистар бұд тоқ бар, ете ресторанны, тоқ тәргесеншіне бизнес бары бей самауы болуқынан. Ете тәм барытыттан тақар бей қайдақ дөні культура сфера, культура обслуживания има вот это. Хотя дело еще идет, что не он был национальный колорит так бы, не он терет так бы на меганавар. Туризм эти барта, он беги именно бу туризм объект, или на чёстрера он улегт так тарден или бутер мекёнера бобака. Осайным барта. Олате Аркадий Анатольевич, эн бен бу айлга паркатын директор булурум бу хатынан, эн эти туризма генери гол лехте хамду эбетер эн көннүрү парканы көрүүнөн Ха, меня навар бей бары улелихта. Бары тумсе. Бары тох бар. Усилен срок чё бизнес. Именно мы ангарс принял министерство предпринимательства работал бака. Айлгарс тоже министерство работал бака. Бей тух нам был бакара. Бары бей самого было мы нелег баниктар. Администрация балтера. Бу эник кера утак сидери кутта кекеле хатар нелег олх тахтара. Ага. Бары. Муниципалитет кутия. А то холора Джон Серге бу манник предпринимательство нам бу туризм и кутир жертвенерга белемда. Джон Белем, ага. Хорошо, Джон Бихеха, туристский информационный центр Келеллер, бизнесмен будущее, он на Италлер. Бихево туроператор был потом Магарова Тиллер, оно Туга на Тиллер. Бихево она от самого начала, ага, она тебе играл в Артенке, когда вара на формуле сигнала Ларен, когда вара на страховка Ларен Ниген, он на информационной поддержке Хаивут. Бихево она на сайт Апут, интернет, визит Якутия Ден, он на вала на Инстаграм бар, ТИЦ, нижнее подчеркивание Якутия Ден, оно вала на Бихе. Бұл местіне бәйбі туроператор бұдың рекламалы ұлт, қайдақ мақтур маршруттар дақтарын еген, оны барыларын освещайды ғаты ұлт. Сәдәтүйлі әтігі ұлт. Аға, оны фейсбукта ме. Сәй, бейхе қарайчыбы күтті ғар, оны істеген ғара, алу? Істебейт, үті өке әнен? Үті өке әнен, дырау оларын, бұлым ұлғын ұйқап нәлі әкеттен Ағалай бұрстап ден кейдден. Үй, рақтын рейдіңде, аха. Бұйын бұ Туресесеске өттігір ұрыпқы управлияне алар бұд. Әлі Василия бұр Русламы, Русламы ден кей олыр отталата бұ Туресесеске өттігір бұлым ұлуғығар, бұйқап нәлігер, қолабыра сайын өттігір масруққы келеттірін, туристері тарыттырын ағаттығығар, әлбақты шүйін бүтін Böyle kısama sakahirin uhuk muğra kütütüver tura bütehik böyle ka boğaların bu ötünen bütün rukku suksoyu seddana ere bol batak bilengi Rasiye tasat tütten ulaqan sivayasta preseleniya toyga geldi uhtu saka bu sirin kiin sirin yakuska istoriya tütten Тағы әлбәқ историялар сербетін туристерге күйен ахан кәпсен сүддетін бірбәк қылыр бұл. Бұл остолбы қайлары, оның манан ден әтегі қайлар сұруқтырынан әрі бұл батақ, аны кәпсен ахамандаққа білден дендіктен тұғынан тұқпа сүбәсістен батытты сүбәсістен мен дәрі дедіне туристері тоқтырды әрі бін бәм шағынан, музей яғынан, үлінсан Петербургтан Финляндия, Пинер, Литовиста, то есть бары, бесел роллер. И не тох кандлы бат бары. То есть репрессивление, как раман, то есть вот трез бэх, она мне эти индикат тюр, болу мулу угар, сайгу унан маршрутка. Ага. Бөлеген киллерен, тюхер тюхерлерген, оны кырны маршрутка, как астриманна, охота кудык манна, туристическай, база ахар кады сетугул, кумалагарлары боллар дянка дяр. Сәп, мақтал болын күрәтші бүтігер әте ұрды ғанатын үлісті бүтер әте тіксеге туризма айынырыға қадда болу ғай? Бетінен үксен информационный әрі поддержка бар. Туристик информационный центр бүтігер. Например, әте күрдік урбанинтар көрінлер бейіға тұр маршруттарын тәлдер тоқ барын. Бейі оланы сайплер келдер әуіт, реестр бүтер келдер әуіт тұр объектов. Онда туристер бейіға келен ұйтақтарына бейі сақсар сербет жандары болында, ғана Россиятан да болын, атын дәудеттан да болын келен италар, қанда бар өттен бейі кірсайын бері өтті. Әм, анна бар өкітін әп, анна бар өкітін әптен. Онда бұл ағана направляйдан бері өтті. Сәп, отчатығыр бұл ағаны тенне предприниматель өліктек бұл ағады? Тур фирманар еркеге? Ага, тур оператор. Тенне мен бар бұл бастығы чилатығыр бұл ағана Аймекуңы форумы бұда. Онна бұл беген министр бұд Ирина Сергеевна Высоких стратегияны көрді бұда. Онна бұл ағаны стратегия етінен
Тут центральная точка Бахарбетера Бухалура, центральный район Джакузский город, туризм-центр один. Хотел бы найти МКН, мирный, он на Нирмгри город. Это не опорная точка. А вот эти промышленные туризм? Это Нирмгри, мирный, рага промышленный туризм, это был так. Антон Джакузский билет, центральный устр, готов бар. Тохтар бит бихиде парка вот товар, он натурально те зима начинается в Якутии фестиваль бит там, он эти самые сайги улахан мероприятия их под основной идем на когда был ладе. Он там эмикунга был на те петли видим крутых кыгнуть, он на механавар и тенне тох хоту устры. Дигнете, да, интересный тохтар сидер, он на была на в основном Омуктар калялдар, ученый калялдар, юрета кыгылыйын. Эти тюр научный познавательный туризм Нарикарды айден сөп кэскеллях, дегенай тюрте. Она механава вихе министерствовдан кытта, примастан кытта, она бу экология министерствовдан кытта, үлләннер, эти тюр направление сайнар дақтара проект үлән олақы кейрек. Аркадин Төлюсетте әппетен де қолыбра, айылғанын жаппаккар кейхи инфраструктурынан орын сөптенде. Оно хотя бы, эти народы кардлерна, то с Андрей Дуговсенен, у пытелом кардахуна кинлер, улелери гер бихиге кайен кирек кахтах пытте. Эти Андрей Дуга были гостиницы с этими гендиен барди, олан нука кирек кахтах пытта. Мен обсенен. Ким дине театр? Бевер манекен топил. А тенки хатек была на бихида хатек пытсо. То уратлах пыти бихигинерте. Бар надо, механавар. Эп, он осил турарма ки любой туго хайют. Антон Холовара бу Тытма, туда тутума, день и те метаболлова. Беги, хибе бирис ее олару. Он на белинге технология нан айлга тохта хорвнино омарбакка объектор тутокай. Он нам был на эти анды дуга баратыр национальный парк алар гаданы энник тугна егенна тутта хаддалар, туттан туризм, экологический туризм сайнаран дембе атакалем барар. Он меня навар бегает, она он тут лана меня навар лучше был. Дон то, как бега, как бы ты, бас такое условие вот инфраструктура. А ну таран беге, бу кем бачанга для сезонный туризм не ларут. О, это сайнер оттюр. Хэп беге объектор бит силы эргичи дону кайен карсю аппет. Он беге сил бу сорокут бу блинге кем я была, но то бар объектор битан силы эргичи дону карсюркна. Он инструктурно, он каямет мне, а навар, а я хонан этнолог, киллер дахпадина. Олдер Финляндия, там, олдер Швеция, там, тохта, урод того, еще и беровой стандарт, аппетир, объекты, там, где но любой там, на кине, кажется, мы Ага, вот эти инфраструктуры, ты тоже нам беги, олдер Сибахте, ты ведь, и ты не хам сам барда, Николай Иванович. Инфраструктура, это не вопрос, сорвалар, конечно. Или вараторар. Гынан баран, эти вопрос бахарылыр дейрі береме нада. Эбетер, мандық бол жоқ бардық ағаңыр дейрі ден... Программалар балар, развитие туризма, 2-ші хүбебес ылгейін ден, онна барды керерлер. Күчі 2-ші хүбебес ылгейдері мандық болықта, мандың болықтақ дейін бар. Бұрсы деген тақында барда қачыға еңден тұрып бұлда дейіп. Қачы ба бұлана бұл ағайықта ғылы еркелері қайып. О, гынан бар, олен бейге бу в основном бар инвестор дарбутом бартен тута хати инвестор привлекает их тут манна билен турор билинге кемге государство тюттен бу оннар Россия тата хмуттан аптя качи горулибет эти итегя бу бихира бу батак стахайре бу батак Россия днен халбура бихи офсенен бу амуксириттен туризме гя сюбетчи хлсагала хауни Оганам баран беге инвестордары келдер дақпытына, үлес дақпытына эти просы түргеті дақпыны. Сәп, білген оттын, манна, тоқтен, бұ өмі көңгі құлыбыра те тұмны полу хадеті бітті. Итенне, бұ ман, как білген баппа пыт еті бітті, бәтчас алғы бариққа. Көрәшілер, біз сүриялар, ватсап күті бір, онны бұллағана беге үйті бітті гарде, Мен оғым, саға сәрін күрдік кәрі оныңа қанды да суық дияны өнден. Бұрыстой кейір аты бар, бат дияны өт сығаната абытай дейін кәпсілілер. Мен олар да сәрін тұлатын соғымар көстілерін көрелікпен кәпсәйінлерін әрістебінден. Оның ауыр үстіре сәрін күрдік кәрі көстілі қаластыры дәрсіл жәмін сен көрбетін. Мен оғым туризм үйраған бітерді да өлеті суық дияны тәлер. Туризм әйгетін бітер бітер, өле бұлылырғыр
хайдалайха. Выпускник торга, бегаха, блин, хама программа Ларом Архалеут. Он наволана кинлер, тока, именно по сезону энергия. Гитарнан, экскурсовый тарнан, омукский билет был тарнан, круглодичный даже переводчик тарнан или тарнан. Никурдук направление ларна. А также гостиничная, он на рестораны бизнес термивал. Эти, которые чубит, и ты говоришь, ты говоришь, мы надо там бежать туризма, и на рынке он на бумаге верхтере, веретер, целый тергал идеалах джуна были нянта харар кафедра бар. Он нам бежать бежит у студия, где тербутин грехи, и на бахалста, а эти лидан дрянувна Борисова, бо хотугулы лингина ротер тиллер, он на культура лорен веретер институт ука социальный культурный сервиске, он на туризм на кафедра тен себе десе, келен гальдитер у студия на рынке та, он на бу кафедра у сена хайдах бахлахту кулелерин бахалста бежать студия бутер Россия, которая была ингенера Тарантеллера, но она культурная институт, социальный, культурный сервис, кауна туризма, кафедра Тансабидсея. Маня Тимофеева, Маня Бубар, кафедра Салатину Стужона Волар, Вдекия Васильева, и мне была Халага Веренера Устужона. Где был туризм, Бигер Республика Патер, Сайдер, как так был он буманник, это был кафедра Тарантеллера Волар. Он не был ладий, он тот, кто был ладий, был бир, чугай был я курду корови мит, был беги кафедра вот уже и кюхичека выпускник Тахарда, Веретан Тахарда, и кюхичека. Он олар был ладий, вот он эти предприниматель, куду бир улели хиджалар, унга сервис, эйгетигер туризмга, он на характер катайга барлар. Ики программаны, ики диплом, илар программатны нюлту юрепепит, он нолу олар билин, авто катайга улелих идеалар битерем баранда. Он бу идеалярне? Да, идеалярне. Сәбігігі кәпстебітін жа салғықпыт бұ веріқтәйін әйгетігер аны кейдібет туризм сайдыдығыр. Оанна сервис үңгітінгер бігігі қайдақ бәлімін әқкеті. Ол туғанан кәлер түймақ бітереме кәпстебі. Бейха, короче, любые категории, сахасиригарта, сеттютенда, туристарга, есть туризм, сайдиригар, бул туризма, учугайдик, тургенник, сайдиете, карада булка, кускас, холубра, онтулаханда булка, учугайдик, тирия, каранада, дени, тигуриеллер, менахангаласка туризм, сайден, септиллер, манчарный брен, остон, олтулу, лени, така, он на европейский стандарт, петир, баска, кириля, туалеттер, бар, булок, тирнада, дени, тиллер. Кандык багар улуска туризм сайдер кыхтак жигинен. Ону үп карчы сол и суага, рақ сатар улустарга өстен тирегене буллага туристарга туризм хайскатыгар карчы көрілері болыр улустарга ұсиетті дейсен дейвін иқылы бұр, бүлі лұхуғар еген ден ете бәлерін көрәчілер бісін алыр өн лестерлер. Оты тен тымны брендын холбыры өймекен лұхуғар ден үгіз кихе аңды дуга білелер. Туристар онно ұғыярын оттын білебет. Оттын ұрақ жаңы лұхай ме туризмі ұлсанырыр. Онын жаңылыр туризм сайдыдың қайдақ көрілерін тұғынан келер материалға көрінағын. Бұл бігінде жаңы көрітін үтік сергер, қоптылақ сергер, 2016 сыллаққа республикатағы ұлымқы ғыған 2 сергерін өппіт, үтік сербетер келен тұрабыт. Бұл аллық маспатыттан күхін сағалынар саға сереттенден республикатағы фестиваль. Бұл бігі аллық маспатыттан уоты омайын сағалылар олыс керек себеллеқ, оның әйті тірәйін қаяндығаны салғанан барықтақ десен өпіт. Бігі бұл ақсынне маңнеге күне сағалынарығар бұл аллық маспатыттан уоты саған жылы Чугуске курака Ильдемет ол Лахан Республика Юлката Карьета Умайер Уотун Ильдевиттен ол Ситенкен туттабыт. Олон кохоттар бутыр анан туппут тусырха бутамия сылу статы, тюкрик сылу статы, улелехтэхтен
чванчик дан ден сүрүн герой бут, бу тымны бут, кахайна, жилинен олурар середен белемнен турура бут, олонно жаңы бут ураты бреннерин, жаңы бут ураты көстүйтүн баратын олур хабытыгар анан менен көрдүрдү бут, көрдүрдү бут, оптидан сылыбы ха олоннук тэрэхэнэрэгі табыт, бу быйыл ытыллар тэрэхэмэтигер самый улахан ураты көстүй бүттен, андойду тахымгар ытыллар покорителя холода ден экспедиция старда берилинне бу тэрэхэмэтигер, онна бүтін Россия үрдінен ытыллар олимпиада, специальная олимпиада, артическая көрүңнерігер күрәқтерін ытахыл жабыт. Жаңы бұд сірі ұраты астақ, ұраты халықтақ боламыд, беге бұ маннық бәлі ақтымныны, маннық ұсловияны тұлуен олырыр, жон болыр бұтынан, қаяндағаны аспытын үрі тұтықтақ бүттен, бұ аспытығар аналлақ, гастротур, гастрофестиваль тәрейді біт, оны тағынан бұ тымны бұт, тымныға олырыр жон, ұраты бұтын өсі көрдірем мөт, бұстапқа ғытары турарабыт, бу ыстапка бут булана кыңы кыстыр таңастар уратылара, жаңы сахаларын кыңы кыстыр таңастарын уратыта, сылгылар бутыгар анан, жаңы ураты сылгытыгар бустапка, жаңы сылгы хүрүйте, оғыс сүйрүтін анан менен үттібіт. Жаңы бут курата дакастаммыт, нуука бұхытнан дакастаммыт, тымны чепчала, тымны ороя каянда сайдыяқтақ, онна бу тутулар бит, бу жаммыт сергебит, луз белемнер онна буманник тәрәхәннәре ыдырга көхтәхтер онна багалахтар дихм барыбын онна каяндаганы биге жаңыбыт курата жаңыбыт улуха сахасере брендете туризма хайдар политическая карта деттен түһе сохтах яска айте бу жаңыл улутты Екатерина Грицына теди айтындыранда холубра биге өссе сайдыны кайт төр көрөбүтү Бі сайдыны тесілін туризмі гар мін көрабіт. Тоғы дейтіғы ұлыстар, манна қамсанық тақтыр. Тесілігер бі алас бүт культурата, сүйі бүт, ағылық бүт. Қалы бұра хайын бұ корад жоны барандар оттуқтырын сөп, оғылар бола алас көйін оқтырын сөп. Ол күрдің әті тесілігер білген туризм күрі тәрілтелер әме тәрілленерілер. Әті амма деке. Бұл қаңаласқа, қаңалас серігер, таттыларға да бары біт, туризм тәрелдері. Таттылар тұны білекер сеқпет әріп кестер олырып. Бұл сүрін туризм фирмалары бұл, конечно, қора тегер бағылар. Ол ғынан баран ты сирин туризм инникіте улахан дейбін, кескілләх дейбін. Аркадий Анатольевич, енді ме, хабілхәрі, әті әнімен дейбінгі тілағы бүкінде, аград ә? Эко агротуризм ден, сельский туризм. Неге қолықтағы бәйті кене жетігер ағылан ұнақ көрдірен қаян дейді. Отта, оны пәуіла беге өші бүдетті мен. Мен бұл сақайырын тұй қолықтағы олығы үрде ағырақын. Оны беге жөңгі әрге көрен бағалақ кейі көрдіруқ тәкті. Оны беге кен тұттақ. Тауын етіқіне беге оны олар ұппыт, олар ұншын бүтті. Қатын шүйінде екелі бұтты нақтақ кейіға. Қолы бұра нағын бәйті көрер, ол ғынан баран жетгер ғалан қоннырыр, оны нақтарын көрдерін сөп бұлайды. Қатын шүйінде екелі. Кім екілгіттің? Бұлағына выпускной үлетін ғұрғы айджар. Оны бұла крестьянская қағайыстываға ола орын туризм. Мен бәйім ұсалдан жабын, олеген ұсалданға қайықтың барауын. Уже үлелі сылжары бағанай қағайысты баға тирағарын. Гостевой жегін тұтанынна өлжіттары үңірін үлелі тәқтің барауын. Қалы бұрық, қорат кейтен мен тақсан тұйыға тақсан қонауын. Онына ұнақ көребін, мас қайтабын. Отоғын бүйткінен кері болам дейді. Отоғын, отоғын ұғын. Онын ғылауына ұнақ ғын көрек құнады. Әте бар дейді. Қолы омықтыр көстен тірейіне болыңыз өтек. Қолыр мәне, бұл сайдыңы қайда құрығыны, туризм қайды дейді? Отоғын мен бәйім дипломын оғы бәле түгенен туризмын құрыға жабын. Ола өтір нұчылайтта қана проблемы, перспективы детского событийного туризма ден. Тон бо сахасиригер бо на кайска сайдыя дианывын. Бэм бо тюэтсыл уэрэнэн, чинчиэн, бо событийнай, именно бо детскай туризмы бэм маннык билетян көрдім. Эмэ саңа сүйрэнэ бітчэ, ого туризмы дэн. Огону устук болу араха.
Билигин бу биеха биехар болбакка Россияда генен термин хох детский событийный туризм ден. Событийный ден бар, детский ден бар, но холбан хох. Он имен бо дипломный баркиллерих барамын, он бо хакаэрин кордохуна бриллиантовые нотки ден бар, международный фестиваль, бо дети Азии, бо полярная звезда денер, он надя Манны чинчен кордохуна статистиканы кордохуна элбэх оғагалары бит. Онан сеттерен бігігі бұ экскурсия бұт программатын келлердах бітіне жонлар интерьер гектары дегені бұн. Онны білден тұра реклама, инфраструктура. Отын егігі бітердақытына тоғыл әттір болағады? Отын бігі направление бұт технология организации турагентских, туроператорских услуг тен. Әңенің ұруға. Бәғат қолыбыра бұл қандық туризмі хөбілігі бұл бұл бүгін ғашу дәтті бітті, промышленный туризм дәтті бет, агропромтуризм дәтті бет, аны экспериментальны, гастрономическы, ете қайысқаларды қайы тұрдық сайды дегенің бір сұрлық өте. Табы мен бұл общественный өттігер ордық маңық бар бұл поламын сабытийны ордыруын. Оны бұл білен тұра айылғабыт олыз кәрі, олығын экологический болу дегенім. Натан гастрономически туризм е мене интересни, овој би беше хал национални аспект, еден што е интересни е тоа нив, калијечен норга. И че тилендриан не блиги, натан хардин ги бута толку време туспа кайсканар улелерден, сај дилак сиргол роджан борстој тегер лагону кулатин кориен систем багарден ки би хигемет тибит, оттан таттолу гар бил туризм сало билдерилден, угус уле барарибит бута хона би хекестер блиги бу вайберна такса хата тибит, таттага ти кёлге блиги уот сухебит, себ уот баран халбит, ана бу сиваске такса хата тибит блиги наи кёстен барин чиютан халда барублан курекпитре, эмие сух дитлер. Бүкіне Изабелла Александровна Сивцева ден, бұл ұлыс бағылығын социальный политикаға қолбей атчы. Наға үшуге интерегенде маршрут бөлімне бітіре біт. Ойынұскай солынан ден. Жа бұл тұйық ригар бұллаға ден. Онан бұл мәңіне қпарта атты, мәңі қаджық туризм бұғытна қайдықтығар солы қолығыра барта паматник ден. Ойынұскай әппіт турбин, трибуната дейін, жолыры нүргім бауытын бамын неге дейін. Аңардас Чөркөх музейе дейін бар дейін. Аңардас Чөркөх музейе. Бізі сібәс біт, теологты аттағы сібәс соға біт. Бітік көлгі от баран қалла дейін біттірі. Ол еген, тем білген ай көсті тейін баран етіптен қалла. Тя білген біре бітердер бар қол бұны ұқпытсы. Затын білген бігі қаның студия бітігер өсі бір үлжеті көрсі біт, аны бұл бігігі сақабыз сіреген әрі бол баққа, аң дөйдуға қайылақ үрге экстремалінай турист бұғытынан Мария Андреева айының үре біт, оны Марияны бағасты бігігі студия бітігер ұғыра біт. Де, Мария? Түркі әні? Бұл Истел роган дека се ти не. Енбе, хадна каде ги дивуки ке се ти се, хадна хадна харта. Хај дак туризме е неблигуни. Тем баре биле би курдук би сака хери геропуска, вола да ане мантам барати вати. Хадна би целаз дей дока хим болен, сеим болен, хадна би барати вати. Но, уксутен Москва ти ен баран антен жаталар баллах вати. Но, мин холобра тоа ти кави тоа туризме талам кайлар на хаджамса. Ике кайскара рекам бирин алпинизм кине, ети карате курате хо спортивни болар. Киргизия холобра баран ен қаяға бірағалылар, но оған қонығы бұға категория сложности қайларының ғаджамы ұлда дебедейді. Онтан атым бар. Туық Холобыра, Кавказ қайатығар, Карачаева, Черске, Сегенеме республика ұлда дейді. Ол республикаға мәңдігітім беге компания көрдің мұйысты ұпыт, саға әріптен болтақ Россия көріптірді. Россия раз көріптірді. Атан, ана аға яқыт ебет алты етебет. Ол ұнна барамыд тоққа тиян. Москва тиян барам поегінен невінна мұйыс көріпті түргімайтық тиян, ұнтан маршруткан архызқа, архыз бар білер болақ бітті. Ол ұнтан архыздан маршруттар балдар. Карта, тоққа, телефонға әмбарды проложенный маршруты дейі көрдік. Оны талаған 10 қонуқтақ маршруты қолы бұра. Рюкзекті әққін, бейін өзі астаққын, барыта бейін күтті спанниккі мартының тұппытынан үші байтық қайалар декке бара тұраңын. 10 күні бұға ол маршруты, оны тоқтур хердерді әқ, барыта тоғыр указателілерді әқ, күрі күнен барын білдер. Қандары жондар бар болуқтан сәпәменник маршрутына жер көсі өкін, әп күнен барын жануылы көсі өкін. Нәң тірейінің үстінші метрі қая бұғынан көлілер емін асты бұл барыта ол Қарачаева Черкесия ұлады. Және Николок нәға чөндік кәрияғын, оның төттөрі әрген кәләғын, хағылабы сергеттен.
Ол тухар хатыгы жаңында? Ол тухар ол хатыгы жаңында. Сол есу? Ох, ага. Тоқтар балылыр, ылықтар балылым ылықтар, дихая бұғынамын бар тоғында. Он пинаға тұр тәңі сәнді? Ох, ағын әріғын ата. Мені дикай көрдік әті. Ага, дикай болады. Ол әті бәйін дикар еңі жаңында? Ага, бәйін дикар еңі жаңында. Проводник тақы. Ох. Примитивный момент я вижу, ханер атын риваран корбукиге. Там вы истевен жигнен доступно биеха бу нахчи дек лизи сиген сиен кёлге. Ага, баран келер пикчи кистов им бол. Итин хантерине ин доступно жигнен, ажака доступно во. Мин он нолог халубра баран келемети. Антон Камчатка ажвуда. Ага, Камчатка ажарга. Антон анна эмиети курдук те карчаева черкесия курдук полар. Кнам баран он уже атылаган тургун. Ага. Се биеге кевстивитен салгах пажамария берсергах касен накие волим бирде. Бу тухана салагатен мел. Столарым биге агас эфир гүлеге бит. Агас 914 219 сүрбекке 612. Итене түрдүнүккө тутагас 917 кылгыс рекламага интим көрсөк. Салгы Мария, а ныте эн чубатика вся эта где, а ну трое тех холубры мои гнагар уттера дахтер дитю кая экстремальный туризм, кинелер холубры дарен кихим анна туга волынсуй. Кинелер холубры дарен где? Ки хайда условия тренера. Бар товаре ник белем маршрут тар курдук указательдер дах, мы тох турсир дер дах, инди ви курдук тох тарон курдук, мен хана тах пенес дигне сахарис кулут на лох тох тарды сенгерих терете. А ты бен сахарис ханем хидукунду? Атан хангла сулу хат булус Индию курдук Санкт-Петербург оно и петра холобура бегит хайин каллях петина палаткала ханна бит олорух путин сёпте девиттере. Ага, джакускайга. Ага, нади баттер джакускайга. Эвитер эти Петр Павловск Камчатки центр дыра чахны сектор де. Олор чубаты хосторун нык портамныллар. Олон нык парда деви курдук. Эти чахны дарром, но эти хатын урах путин курдук. Оно это... Оно мен хадара билем де там де. Оно палаткалар интугнан джинен блока палладик. Оно рейнсир. Кынамбаран, оно ханна ту курдук. Потом все бюджет на ней курток. Он то найти блуз, курлюр, ленские столбы был он такар. Масыны тигер херинен эвитерен найти курток. Мин а так интерьер гэптер, кадюк интерьер гэптер. Кто у тебя ехал кладу? Эти еще и бай тоха вид. Туризм вид бен тох проводника хох. Ин бен дикий туризм дилер детини. А то дигнен бихи джаму пола блин хиджер. Не малара эти туризм, не мата дикий туризм где-то, потому что эти атын тохтарга, улустарга холобра бараллар, манна беттях бейлеры ленские столбы, ин бейлеры хакастан эти лотканы, ин рюхитуруллар, холобра эти ягодные туры, ин дембар был, билин, ага, голубичные туры, ин дембар был, эти ми интересные кайнсхалар, холобра билин, джаннуры интересные кетер, был рын был, худан, лелятлер была, это кайнсхала. Оттон, манна көрөчүлөрбү сурияллар сеп, эти саха эрен кирийекпин наха багарабын да сыяны наха ырхан ден. Орустуу жоңго тохра чепчети бары болот. Теплоходунун устарыгын наха он тахин чанады ден этедилер. Аркадий Анатольевич, колуруттан ахиге ол ихин наганы кыхын хырджады арида хаплолу, да? Оннага, основной сылгы харапут бу брастой ден декускай саха эрен лох тахтара удамыр гана ати елерин көрдік. Колура кырдиктаны сайгин камга теплоходным на барга, катер да на имлам барга, сыны устук, рахамая. Вот там, когда зимний нам была, бейте, собран был, был рынтар, и к неделю, и с неделю, когда я отдали, идут, был рынт, чуть бы весь урага, а рыба полоходна был, того села рыба. Он на эти, он масынал до бирил холовра, заправка латых и билитровна, где куски коротан, ущанен. Тетяна, тиер биха. Олин, механавар, дон олин эрбета. Католан утер, сайнгы утер, хайдай? Сайнгы утер была на
Клиент всегда прав, кто платит деньги, тот заказывает музыку. Беги, он ее не будет надо. Беги, демотон, эдитор бутен, кашербитуер, он токбар, это гелек, только это легко надо, эдитор бутен. От чего беги, механавар, сервис уровня там мой дьо, он дьонерге, он мог бегален, эльбахки гелек, так дьо. Практика вот формата уларт вот билигин рассредоточенная практика ден. Улата солустата араст терягиннерге битер ите олар ресторанларга ен үлелиллер. Оны туризм терилтелеригер олабра үйрене үлелиллер. Оны ди сервировкага үйренеллер. Білу туах арас эти салфетканы ен растан оңырурга барта кыргыбай гына Олбу терягиннери колабра эти туака аска бихи бевит кафе лахпыт, ол кафе бутыгар онна үйрете бит оғылыр. Сервисынан дейін бірі? Ресторанны сервиска. Сервиска хамын барысуя дейін, хамын бастыгыта дейін, кәлбет ғалжыды, кәлбет түрігі мишарынан бөрінен көрсе отақын. Қанда көрсеген онны қалғалы. Бейқа туристер кәлілер, оны әтелілер. Эй, жоңғыд гасинсаға дағаны қандан ресершінгі ресторанарген кем дағаны өрбәт елдер. Бұяр сенерге бар дақпынар, өр Иди, хепкетер. Бихолор будет идти, алта, категория, олар будет бихолор, келя, хиджана, олатыптар. Келя, сразу юре, кете, мечет, дилер. Он бир силустатыгар сразу кытай тылын түргамайып көре тақсылыптыры. Иненен білім бары кытай гүлелі хиджалар олар. Мария Холубра, атын хердерге қайдаға ете сервис өттілерігер? Беха тоқ кылды ба қайтыра бұғылар? Демен тоқта Кавказға народ бейті атын бір білілер. Қата оландыр бейіндер сұрубайдыр болы. Улахандық білін қаяватақ боламыд, жону кітта мандық алтыспатақ болақ бітте. Мандық тоқтарыр маршрутқа туғаводителі, оппара индеві күрдіға жақай кәпсен, өпсен, ұлы экскурсы оттына аты оқ күрдіға нағыр. Онтын Камчатқаға қыратық тоқ, мен тоң хоғыстыр дейік қағып, аға, аға, тоқ бұтан хоғыстыр индеві күрдіға. Күнім баран бігеғі білбәтім, ана бар среда егер бар болын лұқандық қаяватын болу. Обращайда бар, күнді өнімәне. Олейін, аға. Кейті бәттіме тұлттан болады. Оның болу, аға. Төте проблема ғембей бар, олейін, эти проблеманы қайықтына. Бігеғі қолығыра бұ, Покровский коракқа, әте, колледж бар, Покровский коллег. Олар күтті бұлырын договор соглашения түрсемет, білін, бір база одын келенге бері студенттер білін үйренеден, эти база реальный туристер көрсен бәдірі услуга берілді. Олия мен қолығыра бұл мана Дөкускай тула бар урбаниктарға мейқа еқпым бағарылым бұл бі Северо-Сонсетті институт университет студенттерін етіндік соглашения түрсен қолығыра студент
уйренах дженет теоретикер была была. А так практика ндиртахна, ник терапия, не уже практикула. Оно любом хайдахта собрах керабрах дигнен практики будан ордук. Да, бубиге бевтус пнетахна бо тюетхлустата хасалай практикал на болохти. Оно юксе бо территория северден тохпар. Турагентство, он на баре ретивит. Бебе, дети, булус, крюлюр, тукуланы, игни экскурсии, и там как бы практика вот бар была. Благотворительные экскурсии, лары, вот, ага. Имел территория севера. Бу, старый город, бебе, победа, лары. Бебе, разрабатывает, да, Туризм сахасире хайдар тугун бытаны ден эмие этелдері бит. Быйыл денске столбысыр тым чугенді көңор бұттар, стендалары толор информациялақ, лесінсі растаныр бит. Туалет әр хоматты дебіттер. Эте туалет тугынан жәлбәк пайыты бар. Этінне білден тұрар, әтергіл хим бір екі бар сол, оны тұхтен әтен әте хайдақ кайық көңе бітіне. Этіне бұл ана күддік, әтемінде маңы пөтен күндік проект бұтынолық келдерді қаттына, толыру қачылдақ, үші визициятырдыр тұтылықтақ та бейқа. Отчора онна туалетті айнақ болықтыр болды. Онна тек үстеуі дейлер бітінде, мен толыру қачылдақ дейлер болып балы. Білеген технология бар, товар анды дүгі. Туда тук дурина то просто кран лан омута тутта технологии ларманда олоко килреха. Эти Финляндия лари тулле пикетинде. Онного. Саха серегер билигин литр туризм объектерин система лан расписание лан улетер тур агентство бардо. Холору мене мекуенга бар яхтун багара буллак пана халтан пучевку буллак пун сөйдин итал. Мекун тур. Мекун тур. Ате оча тухнан тухнан булада. Бияха туристский информационный центр га топа рестордапы туроператор даргенера. Бияха была любой кихи телефонный аренду по номеру 25 11 26 или же офис Петер Калян Полярды здесь давар вот басетяска тринча фирбатет кабинетка он не калян это лайтерна. Сэбдя бияха крачлер бит имеет там бу и тилрель бэк сэнага да но бихи бюн бартын оттын тэхэ калырна рэта кэпсэ тэхэ тэхэ бэд этэр гэлэ бюн кэпсэ ингэттэн хитэхэнэ бу бэрэ ектэр барты улага киддэхтэрэнэ туризм өсэ сайдан бихэгэ хакабы сэрэгэр өсэл бэхо бэктэрэ кэтэ хэ бэд олон тэн өсэ хэлэ юэрэх бар кэхэта олон жэ инникэлэ хэ бэдтэн кэхэ юэрэх санэр кэнэ дэгэ тэртэрэ бэд дэйду бэтэн таптэгэн харыстэгэн уанна барытыгар бара сэлджэгэн кэрюгэн уанна олгэнэн барэн бэбэд кэнэ бэдтэн бэбэд бэхбэдэн. Қомынар бетін ұмдым ол. Айылғаны қарыстығы тәңгі болып көрсіп қадер.